armar el castillo, lo primero que nosotros tenemos que realizar son los objetos que van a ir en esta esquina. Para poder realizar eso, nosotros insertaremos un cono utilizando las teclas Shift A. Y en la opción donde dice malla, seleccionamos donde dice cono. Una vez insertado el cono, nosotros seleccionamos el modo edición y seleccionamos la cara inferior, extruimos hasta la altura que nosotros deseemos y le damos el clic izquierdo. Una vez hecho lo anterior, nosotros vamos a ir colocando más aristas utilizando la combinación de teclas Control R. Seleccionamos y colocamos la arista hasta donde nosotros deseemos. Insertamos las aristas que nosotros vayamos a necesitar. Ahora, habiendo definido estas aristas, pues nosotros colocamos unas nuevas aristas para poder hacer las extrusiones correspondientes. En este caso ponemos S y lo vamos escalando, ya sea en la parte exterior o en la parte inferior. En este caso pues yo lo haré en la parte exterior. Escalamos hacia la medida que nosotros queremos. Con control R insertamos otra arista y con S escalamos. Y una vez que ya tengamos esta parte, para poder seleccionar el modo objeto, nos vamos en la parte de aquí y seleccionamos un modo objeto y ya podemos mover el objeto en la parte que nosotros queramos. Ahora, utilizando la combinación de teclas Shift A, agregamos un plano y en la parte donde dice posición le ponemos 0 en X, 0 en Y y 0 en Z para que quede exactamente en la parte de medio. Ahora en la parte donde dice escala le vamos a ir poniendo 5, 6 y 1 en las dimensiones. Pues nosotros ponemos las dimensiones que nosotros decimos. En este caso pues en las de 10, 12 y 6. Ahora nos vamos en modo edición, seleccionando el plano que insertamos y nos vamos en el apartado herramientas y buscamos la opción de subdividir. Subdividimos las veces que sea necesario y una vez hecho lo anterior pues seleccionamos el contorno de la barra. En este caso lo haremos con las teclas Shift y con el clic derecho. Y extruimos con la tecla S. Extruimos hacia la altura que nosotros deseemos. En este caso yo le pondré a esta zona. Podemos escalar y vemos que nuestra barra pues ya está lista. Y una vez que tengamos seleccionadas las caras que extruimos, nos vamos en la opción de subdividir. Subdividimos en esta parte y nos vamos a seleccionar los bordes de nuestra barra. En este caso lo haremos seleccionando cada uno de las opciones. Con la tecla A seleccionamos todos y con A seleccionamos todos. En este caso lo seleccionamos y usando Shift
estamos seleccionando de manera intercalada. Ahora extruimos con la tecla. Extruimos hasta la altura que nosotros tenemos. En este caso yo lo dejaré con el tamaño. Habiendo hecho esto, pues ya tenemos toda la base. Ahora lo que nos compete es con esta imagen. Para poder mover en modo objeto, solo seleccionamos la opción objeto y ya podemos seleccionar las imágenes que nosotros tengamos y ir colocándolas en las posiciones que nosotros tengamos. En este caso, este objeto lo vamos a ir colocando en las esquinas de la barra, y para poder hacerlo tendremos que duplicar. Habiendo colocado el primero, oprimimos las teclas Shift D, duplicamos y movemos. En este caso podemos utilizar la tecla G y las opciones X, Y o Z para ir moviendo el objeto en la posición que deseamos. Ahora G y Y podemos mover en esta parte para poder ver si se está colocando donde nosotros deseamos. Podemos mover todo el objeto G y Y y lo seguimos moviendo. Para poder moverlo es G y Z. Lo podemos mover el eje. Y podemos observar que nuestra imagen ya se está haciendo colocada. En este caso, lo pongo un poquito, lo podemos hacer Z y lo bajamos. Y listo. Duplicamos de nuevo con Shift D y lo movemos con G y X. Lo movemos y lo colocamos. Duplicamos Shift D, con la tecla G movemos en el eje Y. Ahora como vemos ya tenemos la barra y con los 4 objetos que van colocados en la esquina. Ahora lo que vamos a hacer de nuevo es insertar un cilindro. Usamos la tecla Shift A, malla, donde dice cilindro. Ya observamos el cilindro y si queremos moverlo podemos ir moviendo, pero en este caso en esta parte frontal está bien. Podemos colocarle medidas al cilindro en esta parte donde dice dimensiones. En este caso yo le voy a poner 6, le voy a poner 1.5 en X, 1.5 en Y en el apartado Z es la altura. En este caso yo le voy a poner 6. Podemos mover para poder colocar el cilindro en la posición que nosotros deseamos. Vamos a realizar lo siguiente usando las mismas combinaciones de teclas. Con G, X, nos podemos mover en el eje X, y con G podemos mover en el apartado Z, y moviendo podemos ver en qué posición ha quedado. Vemos que nuestro cilindro está un poco alto, solo le podemos disminuir la altura. Seleccionamos el objeto que es el cilindro y nos vamos con el dice dimensiones, y en Z le ponemos
5. Ahora lo que vamos a ir haciendo es insertar una esfera usando la misma opción. Shift A, malla, y buscamos la opción esfera. Ahí ya tenemos la esfera y pues vemos que el tamaño es un poco colocamos la esfera encima de cilindro. Si nos hace un poco difícil moverlo con el mouse, podemos utilizar la misma combinación de teclas que usamos para mover la imagen, que es X, lo vamos a ir moviendo en el eje X. Vamos a dar G, Y, y movemos en el eje Y. Y podemos usar G y en Z podemos parar y nos movemos de un lado a otro de la imagen para ver si ha quedado. En este caso pues ya quedó. Entonces, habiendo hecho esto, seleccionamos los dos objetos y le ponemos Shift D, lo duplicamos y lo movemos en el eje Y, que son los dos que vamos a tener en esta parte. Y listo, ya tenemos acomodado lo que son los cilindros que la esfera, la barra, las esquinas del castillo, y ahora lo que nos falta es la entrada. Entonces lo que vamos a hacer es usar Shift A, agregamos círculo y en este círculo vamos a ir rotando. Vamos a rotarlo 90 grados en el eje Y y vemos que ya se movió. Entonces lo movemos la parte de frente para poder seleccionar. Podemos mover la imagen, encontramos el círculo que nosotros insertamos y con la opción G lo traemos hacia enfrente. En este caso es X. Lo dejamos ahí. Lo podemos mover un poquito más con G, X, con G y E para poner en la parte de frente. Ahora, habiendo seleccionado esto, nos vamos en la opción que dice modo edición para ir editando este texto. Seleccionamos el apartado de arista, quitamos A para deseleccionar y ahora seleccionamos los aristas que vamos a eliminar. En este caso va a ser toda la mitad. Ahora, pulsando la tecla suprimir, nos dice vértices, bordes, caras. En este caso va a ser bordes y ya se eliminó. Tenemos una media luna que en este caso va a ser en la forma de nuestra entidad. Una vez que ya hemos eliminado la parte que no nos va a servir, utilizamos las teclas G y en este caso Z. Nos vamos en modo objeto para poder mover.
Entonces usamos E y E, lo subimos. En este caso, en esta altura está perfecto, entonces lo dejamos así. Esto y lo bajamos tantito. Así está muy bien. Ahora nos vamos a modo edición de nuevo y lo que vamos a hacer es seleccionar esta lista y lo extruimos en extruimos ¿está bien? Extruimos en X y Y extruiendo hasta ahora extruimos en Z, subimos, extruimos en X, va a ser Y, está bien, vemos y vemos en qué parte ya llegó. En este caso todavía es la parte. Extruimos en X, en Y, está bien. Extruimos en Z, toda la parte. Extruimos en X, en Y, está bien. Extruimos y cerramos. Ahora vamos en modo objeto. Afectamos la opción F, control F. Para poder rellenar el plano que nosotros acabamos de insertar, seleccionamos todas las aristas, todos los puntos y aplicamos la tecla F para poder rellenar. Una vez que ya tengamos seleccionado toda la cara del plano, usamos la combinación de teclas E para extraer y lo hacemos en el eje X. Lo extraemos en el tamaño que nosotros deseamos y listo. Nos pasamos al modo objeto para ir moviendo la imagen. Seleccionamos y seleccionamos. Para poder mover la imagen podemos usar la tecla E y utilizamos el Y y lo podemos y hacer fluir de forma más real. Una vez que hayamos terminado de excluir la entrada, seleccionamos el modo de cara, esta parte, y seleccionamos la parte superior. Como hicimos la vez pasada, vamos a ir en el apartado de herramientas y seleccionamos la opción subdividir. Escalamos para poder ver en qué manera espacial. Subdividimos y listo. Entonces en esta parte vamos a ir extrayendo las partes de las esquinas para que queden bien. Lo que vamos a ir haciendo es ir seleccionando de forma intercalada. Con A deseleccionamos todo y usando Shift vamos seleccionando. Una vez ya seleccionado, selecciono la tecla E y se extrae. Lo dejamos a una altura más o menos igual a lo de la base y damos clic y listo. Bien, el teclado ya terminó. Ahora el siguiente paso es ya la construcción del castillo que va a ir colocado en esta página. Pasamos en modo objeto y usando Shift A en la opción Maya insertamos un cubo. Este
cubo lo podemos ir moviendo a la parte que X, movemos los fondos, que Y, y vemos que va quedando, que X, que X. Entonces, para poder colocar las medidas del cubo, nos podemos ir en la parte de K. Al cubo le vamos a poner las dimensiones de 5 y 5. Vemos que está un poco grande y le disminuimos de 10. Aplicamos un 4. Vemos que no es 100, sino que es tenemos 4 y listo. Una letra G, lo movemos tantito y listo. Y en la posición del eje Z le ponemos el tamaño que nosotros queramos. En este caso lo vamos a poner 9. Vemos que como un poquito grande, con la letra G y Z lo podemos hacer aquí. Entonces el siguiente paso tiene modo objeto, modo edición. Seleccionamos y seleccionamos la parte superior y nos vamos en el apartado de herramientas y subdividir y como decimos en la parte anterior, tenemos que seleccionar de manera intercalada. Seleccionamos con Alt y con Shift vamos a seleccionar. Una vez hecho esto, pulsamos la tecla E y listo. Si nosotros queremos realizar alguna forma en la parte del centro, la seleccionamos y extruimos. Si le queremos realizar una forma manual, lo podemos colocar narices como control R. Ponemos las narices manuales en control izquierdo, control R, aplicamos narices, control R, instalamos. Control F, insertamos esta derecha, escalamos, ahora para poder hacer la fachada tenemos que eliminar el papel. Vamos en modo edición y seleccionamos marcar, seleccionamos esto, obtenemos suprimir y seleccionamos esta. Ya quitamos una cara. Ahora vamos a insertar otro nuevo plano. Nos vamos en modo objeto. Ahora seleccionamos todo, Shift A, Maya, plano. Vamos en el plano, ponemos las medillas. Y vamos a rotar el 10 90 grados.
las dimensiones van a ser de 7 en X, cinco en X, 7 en Y y en Z. Vale. Movemos aquí. X, lo vamos moviendo hasta que se tape esta playa. Ahora este plano lo que vamos a hacer es subdividirlo. Vamos en opción modo edición, seleccionamos el plano y en herramientas subdividir. Entonces lo que vamos a hacer es seleccionar las aristas, seleccionar el modo de las aristas, seleccionamos esta. Seleccionamos todo y lo ponemos en extruir. Lo extruimos. Muy bien. Este es el tamaño todavía. Y seleccionamos las otras aristas. Seleccionamos la última. Y extruimos y seleccionamos la opción de tal, seleccionamos esto, el shift, 1, 2, 3, seleccionamos todo. Seleccionamos el del otro lado. Y exprimimos. Una vez que hayamos exprimido la parte frontal de Castilla, seleccionamos el apartado para la puerta para poder extraer. Nos vamos al modo de los caras, seleccionamos. Seleccionamos una ventana en este caso que la queremos poner y extraemos en X. Extraemos el tamaño de los dos sistemas y listo. Prácticamente nuestro castillo ya está listo. Y es el castillo, la barra. Ahora vamos a ponerle un plano para que cubra todo este espacio. Utilizamos Shift A, insertamos un malla, ponemos en las dimensiones. Vamos a poner 12, 12 y en 10 en Z le ponemos. Entonces para poder moverlo podemos usar E, X y lo movemos.
Vamos a dar G y E. Vemos planos un poco pequeños, le ponemos eso y lo instalamos. Hemos deshecho eso, lo podemos seguir moviendo con G, X, listo. Entonces aquí ya ha terminado. Para poder poner un contorno a estas imágenes, las podemos seleccionar. Y nos vamos en el menú de herramientas y buscamos la opción para poder observar cómo ya queda nuestra partida. Podemos pulsar la tecla F12 para poder renderizar el imagen. Como vemos, esta partida ya está lista, solo que hay muchas sombras, entonces le podemos agregar más lámparas. Vamos a herramientas, opción agregar, dice lámpara, ya podemos seleccionar cualquiera de estas, ya puede ser sol, foco, en este caso van a ser focos. Podemos ir colocando vemos que ya está cubierto la mayoría de las partes. Entonces lo que podemos hacer es volver a renderizar. Vemos que aquí se ve. Entonces si necesitamos más lámparas, pues ya sabemos cómo agregar. En general, pues así se realiza lo que es el castillo. Ahora solo falta agregar textura a cada uno de los objetos. El primer paso es verificar que esté en modo objeto. Después, con clic derecho se selecciona el objeto al cual se le va a dar textura. Luego se pone en modo edición. Nos vamos a propiedades. Agregamos nueva propiedad. Nos vamos a textura, agregamos nueva textura, buscamos la opción para abrir una imagen, seleccionamos la imagen que queremos, en este caso es textura 4. Le damos a abrir imagen y este paso lo vamos a repetir en cada uno de los objetos. Finalmente, para agregar el fondo, regresamos en modo objeto, nos vamos a propiedades. Tenemos que verificar que ningún objeto esté seleccionado. Nos vamos a propiedades. Activamos la casilla cielo de papel. Después nos vamos a textura. Abrimos la imagen a seleccionar para el fondo. En este caso es el bosque. Activamos la casilla horizonte.
Y por último con F12 renderizamos para ver cómo queda el proyecto. Así es como queda nuestro proyecto después de agregarle todas las texturas en cada uno de los objetos.